Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík Jun 2020, añí Nur Fattarkilla Hawala. Añár bafor nam Nur Hosen, añár nam Nur Muhammad, añár dadar nam Yusuf Ali. Añára Fattarkillar Hawalongor. Nirolot fori gúm gilare Rohingya bái, no fa nuksan no bafila. Foror górot ai tui gunzai roila, wafadari ki korila? Foror decot ai gunzai roiyó, wafadari ki goijjó? Sobse boro hotá. Yián aziyar mein hóboror uore soli zaibo. Foila cúrut mazé háijjar hotá óiye de, Bangladecót 300 manúic zin dhukati ókkol Rohingyar nam de, ehón Rohingya añziyóre dhukati ói zargói bega gura. Tóile zin niki giyat logiyé, Baccón Sorot, tóile Baccón Soror eçe kiccú hotá. Te Malaysiar kiccú hotá. Aró korib de asé korona biyaramor hotá. Uzu ótwe manúic de asé, kissú manúic, etodin mula sare dahotti manúic goledde inor honó hóbor nai. Rohingya goille mottor hode karwai gora zaibo hodde yiánor kiccú hotá. 20 tarík 6 mac, rifuzir din, 20 taríkor din duniya ola banai diye. Rifuzi ókkolottí yián hók no bone, Rohingya rifuzittí yiáno. Toi Malaysiar mazé zobordosti goille de korib laisen ola 3 lak, laisen sára korib 3 lak manúic, 6 lak manúic Malaysiar mazé asé, zai no fariyóre, bic kái morer Mok, Borma. Bout hotábattára ókkol asé, zinot mazé niki ze foijjonto, zeddur foijjonto foóñsi fari. Yar uottí arekkán hotá roiyé, añár Rohingya bái beradar ókkol. Hádis no, ekkán yián Kuranor mazé Allaye zedún koum asé beggúnolla bóliyóre Kuran Córif diyé, insán beggúnolla bóliyóre. Tóile híyanor mazé hoói diyé, híyanot asé Allar hotá yó, duniya ola feñçai loiyóre, híyanoré ki goijjé dé, Allar bonda ókkole ódede thani suliyóre lamba goijjé, éilla hodún hotá. Híntu ekkán hotá hoódde ki, entezar hoóde íba zindigir nizor háyator partnar bóle. Ken? Entezar zibá hoór, sobor, ziyán ekkán sobor goille, sobor goille honóggiyóre, honóggua ezzone tuáñre gail diyé, tuñí taré gail nodó. Ezzone tuáñre maijjé, tuñí taré mariyóre bodola noloó. Ezzone tuáñre thiañ nodé, tuñí ar ezzonoré thiañ nodó, héndilla nogoró. Tó mani, ziyánor mazé sobor en hoó, sobor goille Allaré fade en hoó. Kende? Kuranor mazé ki hoódde? Sobor goille tuñí Allaré faiba. Sobor asma. Tóile híyanoré kafer ókkole duniyar ki lekédde? Hóde entezar. Entezar hóde íba zindigir partnar. En hoór. Waiting is the partner of the life. Yián óiye de ki, duniyar kafer ókkolor leká. Toi añárar ganoré tará thaniyóre, Islamottí tará thaniyóre leké duwa. Toi añára entezar haré goríyum, entezar hóde ki siyan ki, añárattú gom gorí buzí loonor dorhar asé. Añára ze hálotor mazé así, sobsete imtihán soledde añárar uore de étalla bóliyóre, añárattú ye Allar kudurut, añára duniyar mazé sáhaba keram ókkole zin duniyaittú furai giyói, tará dekí dekíyóre soille, añára yó ehón dekí dekíyóre solidde héndilla. Hárbar emtihán añárar uore aiyér, hárbar emtihán sáhaba keram ókkolor uore aiccé. Age guzori giyói de sáhaba ókkolor uore aiccé. Héndilla thaim iín añárar uore aiccé. Toóu añára Cisibaré ki loiyóre bodola loiyúm, Cisibaré ki loiyóre mukabela goríyum, yíanoré báfodde óile, entezar hoóde Cisiba zindigir partnar en hoódde, zindigir partnar en hoódde, e zindigir partnar de étalla añára entezar goríyoré zindigiré añára miçá banaibálla bóliyore kucíc goríyum hár zagar mazé. Hozone hoto dóilla moóni biya goríyoré moiggáye opozit gorér. Mane, musolman biya goríyoré, ar hodún musolmanor sega dóriyoré hodúne opozit gorér añárar. Ar hodúne de asé musolmanor feçottí óiye. Sailé tailé teyó uggúa, tar bafó no dúa foré de falla náki foré né no foré hono hobo héndilla. Te híte yó de asé huáñ kula moka ula. Híine yó opozit gorá cúru goijjé. Zine no sine. Kiyá ham endilla ói giyé de. Toóu añára híinoré miçá zindigi, hítarar gán borbad zai faribó de, añárar gán zai no faribó. Hítarar gán nuksan ói faribó de, añárar gán ói no faribó. Tará gail diyoré, mariyoré, haçiyoré, dóriyoré, tará gán tará nuksan gorók. Añára yíanoré ki boitta demak asmaiyoré, añára yíanoré ki boitta de asé sobor asmaiyoré, buddí goríyoré, ziyán Rohingya hotámma buddí hoóriya, buddí goríyoré añára sistemor uore loi zaiyum. Aró ekkán cis, añára ehón duniyar mazé beci rifuzi, rifuzir din falon gorí no farir, hoborot anir. Ar héndilla aró oinno oinno mosola ókkol asé, añárattu dec tái nái fán. Iín bekkúnoré añára de asé, buddí estemal goríyum hár hár zagar mazé. Entezar asmaiyum, entezar goittó goríyum, añára sobor zettót goríyum, añára córbocó, añárar de asé purogaram age zait fare. Allaye hoiyé de hotá mozin, purogaram hár bar age zaibo, añárar purogaram fel no óibo. Sirif sobor, sirif sobor. Tóile aziyar beci zoruri hotá. Bangladecor mazé foóila dofa buçottí dóriyoré loi giyói de hoçé, Baccón Sorot. Baccón Sorot, 30 zon. Héçe duwa gurfa, hammam, letrin metrin loiyóre, batrum, folana dasana zedún lager, manúic uggúa soilte, dui rum loiyóre, letrin loiyóre, salon, bát salon, randoni ekkán loiyóre, mane femili femili banai banai di raikké. Femili femili banai banai di raikké. Toi héçe manúic kúci no zar, kiyá? Añár elaka loiyóre dure fori zargói. Añár buddí dure ói zaibo hár ottót. Añár buddí ki ói zaibo? Dure fori zaibo goi. Añár honó purogaram intu táiyoré no háçibo. Héçe félaiyóre gón mani, héçe zaiyóre félaiyóre mani mora. Mora aijjé de. Yían mori gel goi de. Manúic ín héçe bos ziyañta mora, ziyañta táibo, lekin manúic ínor dil mora óibo, duniyai mora óibo, aram ziyán asé yían mora óibo, bekkín mora óibo, lekin manúic ín ziyañta táibo. Decólla fen no foribó ítarattú ar. Dec no dekíbo, perecani no dekíbo, duk ki ór no faibo. Toi manúic éilla aramor zagat luçat hái foçó tákon, thaime thaime foóñsai dibo, duwá rumó, ar éçe, de asé theke theke sákru sendar bani diye sorkare. Eé, toi saiklon honókkan zodi mountain tountain baáile, tuán muán baáile, héçe uore uçíbo golla héndilla fottí folote folote híin ekkán ekkán bani diye. Yar baade no manúic héçe zaito no sar de, ziyañta mora moribólla no sar. Toi korib 25,000 felet baindé tará. Toi 25,000 femililla. Lekin manúic no zar. Bolazuri maincóre tin bar goríyoré manúic loi giyé de éçe, bolazuriyoré Malaysia giyíl goi, biyaramor bazadi foila 30 zon loi giyói, abbar 270 zon loi giyói. Manúic ín zindigilla mori giyói. Zará asó, no zaitó no hoir. Añára no zaitó hoibálla honókiyottí, honókiyolla hók no bone. Zattú mone hoó, te zai farór. Lekin zaile báfi bade nizor decór uzu. Abbar híntu tuñí ekkuare, no fúno, no fúni, no sinti, tuáñre zedin amor gore, zedin order gore, Bormát zo bole, zo goi bole, en hoile, yá zaiba goi diya, eçe bútore tuñí eçe tái zai goi fariba. Héndilla mora. Baki ehóno aró kissú manúic eçé, beselar ói giyói, bekuaccát fori giyói, gór báñgi zargói, haindá báñgi zargói, rasta báñgi zargói, kintu kissú manúic héçe de asé loizaibói goillá sorkare bebosta gorédde yían ekkán urumbo urumbo hóbor aiyér, óine noó mutaakid. Toi hé hísabor uore ze ziyót asó basi táibolla kucíc goijjó, ziyañta mori moribólla kucíc nái, yían nogoríyo. Añárar torfóttu aros. Sikiuriti Kaunsilor mazé India, Bangladecóre te ezafa raikkíl, Bangladec hé cañsot mazé foóñsi nofaittó, Bangladec sorkar íba foiyó, sorkare yó hoiyé, ar Bangladecór doñr de asé ministar ókkole yó hoór, presidente hoór, añára de asé IC Sikiuriti Kaunsilot goli fariyum de, endilla honó kessú nái. ICC mazé goli fariyum de, héçe mein pointot zai fariyum de, endilla honó kessú nái. Lekin Rohingyare loiyóre añára zai faijjí, gelle baror mazé Bangladece héçe bútore cámil accíl, ebaror mazé baáttu manúic raikké. Kissú Rohingyar uore changing aít fare. Kiyólla UN or mazé manúic bicí, manúic bicí tóile híntu zaiyóre bicí hom manúic, 15 wan hókumote, 15 wan, fañssán hókumot goré, ar fañssán ítarar fisóttu kouza táke, tóile ar fañssán bosór bosór bodole héndilla gorówa Sikiuriti Kaunsil. Tóile ebarot mazé India yó góliyóre boóriye. India zettót héçe bútore góille, tóile Bormar Rohingyar babote kissú changing aít fare falla, héndilla ekkán kissú de asé duniya ola ókkole báfer. Kiyá India zettót mazé héçe asé, mogor zeçé bisaror zaga héçe sole de oinnai. Hoilla harbar óiye soó baade Sikiuriti Kaunsil hoódde héçe beggún oinnai sole de. Bol sole de. Héçe fath sole de, beggún bol sole de, oinnai sole de, bisaror zaga nam de. Te héçe ebar mazé zettót India sorkar héçe bútore zettót pabon óiye, kissú Bormar de asé giya changing óit fare falla, héndilla hoiyóre duniyabir sistem ola ókkole kissú báfa zufa gorédde asé. Duniyar mazé ekkán din, din táke rifuzi ókkole, híyanor mazé rifuzir dilor hálot, perecanir hálot, ke solor, kengóri solor, soli nofaror, faror, héndilla ekkán din pec goré. Héndilla ekkán din de asé banaiyóre diyé, tuáñra din ibár mazé tuáñra cúk dukkór kaháni ókkol buzó en hoiyé, Rohingyattu héndilla dinó nosíb noór. Baki nosíb noónor motolob óiye de, añára ekkán buzá za de, hár azabor fisótti, azabó Allaye de de, rahámotó Allaye goré de. Lekin Allar nezamor bútore dui dhoilla, yá sóab, yá guná, yá jonnot, yá jahannam, yá duniya, yá akérat. Endilla Allar nezamor bútore asé de diyan, hár baát diyan. Toi diyanor bútotti tuáñttú ze honó ekkán luwa foribó. Toi añára barbar azab foonor motolob óiye de Allah añára loi naraz. Yá razi ówa foittó, yá naraz ówa foribó. Mazé maijjá no. Toi Allah de añára loi naraz óiye de yían buzá zadde. Añára duniyar honó ekkán kessú endilla asmai nofarir. Añárar hár hók ókkol sínaiya ói zargói. Kiyá añára Allaré razi gorí nofarir fán, endilla ekkán añárar bútore asé. Toi hár bar de asé añárar hók. Duniyai thíyaiyé far, híyan añára nofair. Yíano añárattú hári zagói. Zibá ebar mazé giyói, rifuzir din. Malaysiar mazé 6 lak foijjonto manúic asé hoódde, héçe 3 lak laisens ola, passport ola, ar 3 lak de asé passport sára. Malaysiar mazé Mok ókkol eriya, Mok Borma táke de eri 6 lak foijjonto asé enkor. Tóile tará ehón górot zaigói nofarer. Toi héçe kissú manúic uácca tirácca morer en hoódde, kissú manúic héçe de asé hái loi nofariyóre, de asé fáñci hái morer en hoódde, yíanor mutaked kissú zana noza. Sorkari bafe honó ekkán kissú zana noza, itará kiyólla fáñci hádde yían. Só hañtzon manúic fáñci háiye enkor, kiyólla fáñci hádde yían, sorkaró nozana, tofticot asé, cekot asé. Honó huníkiye fáñci dedde né, naki fáñci hádde. Decót zai nofarer. Hondilla bekuwacót, na Malaysia táiyoré soli farer, na tará de asé decót zai farer. Na zan basai farer, na zan mori zaigói farer, mari felai farer. Héndilla hálotot fori giyói. Te hálotor mazé becar hom taráre duñraibólla añáráre yó, tuáñráre yó zogói en hoóibo. Lekin añára e hálotor mazé itar gúa ite loi zargói, itar gúa ite loi zargói, itar gúa ite loi zargói. Toi mone hoilé 6 ma 18 zon tók goi. 18 zon loiyóre loizargói, ek mac dui mac, hínte areggúa loizargói, ar e surotor mazé añára barbar niyamot zodi faileyó, azafor mukabalar mazé niyamotottú baró azaforó dhoóñr gorí félai. Hétolla añárattú yiáno siniyóre zaitgói fare, kiyá manúic cugór uore dekódde, decót zai nofaredde. Kiyólla zai nofaredde? Hálote mojburan. Nicor rasta bon, cek gorí félaiye agagura, biyaramor zoriya, pelinor rastar tiket nái, zai nofarer. 360, sair zon náki tin zon logiyé, Bormat mazé tin kep, 120 zonor dóre, 21 zonor dóre tin kep loizaiyóre foóñsai diyé. Lekin ar gúno dibo, zaibar honó sahara nái. Hodún zai faredde ítara, zaibar surot nái de, cekor zoriya. Ar hodún de asé, ebbe zai nofaredde, de asé, sur gorí aiccé, sur gorí zagói barbar, ebar mazé ar zai nofaredde, azab aigiyói de. Te añára híinle zaiyó nofarer, aiyó nofarer, zeddúrot asé, eddúrot táiyo farir, soliyó farir, lekin híanoré añára niyamot buli nobuzí, ítar guále uite zargói, ítar guále ite zargói, ítar guále ite zargói. E beçettí gén fañs bafor fuain uddá táke. Uggúa beçettí fañs bafor fañs zon fuain, só zon fuain asé, háñt zon fuain asé, tin zon fuain asé, tin zonor. Dui zon fuain asé, dui zonor. Fañs zon fuain asé, fañs bafor. Fañs bafor fañssúa, maa ezzone faledde. Te hálot óile añára hoddúrot giyí goi yíanoré kiyal goijjó na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.